belai no wan masincha lachimung mano chinti parsani bisingo no nok nukongo kisimicha wale khenke alka bihik bai khari thanglajak bwsai alka chela bai khari thanglajak bihik ama hai chung social media rogo chung nugui phaio chung daily no amo belai chini te parsani bisingo tai chini society ni bisingo abo belai hamya amo nong ama hai kini borok rok sringlai khainai borok rok godalai thanglaio hamya lamago tini chung nugui phaio Tripura haste ni Tripura sarok ni bisingo no besibak nugui phaio kubuni jatile asu nugya phiaba chini o Tripura haste ni Tripura sarok ni bisingo chung nugui phaio tini alka jaga rogo thangaina samung khlai tongfru hingke taimasa buri bai hamjaklai mani taimasa chela bai hamjaklai mani chung aboro chung belai chung nugui phaio chung o 6-7 বছর অংখা am haike belai rok hamya manjak mane chini Tripura sani bisingo ke khoroksa Tripura sa bo am haike no bo Bangalore haste bo samung khlai tongijak onek boshor romoi no tini bo bwsamak ni manjak o je Tripura sa bo tini bwsamang ni no khibinai tini kubini haste o Bangalore haste o samung khlaina bagoi thangoi tongkha onek boshor romoi no ke aboni porio borok tangijani kaklaikha bihik bai bwsai milia onglaikha hingke milia ongmani bisingo borok kaklaikha hingke kaklaimani bisingo tini o khoroksa Tripura sani bwsamak ni tongo masa ongkha chela bwsa tei masa ongkha buri bwsa tini chela bwsa bo jormo ni hoitino bini yakung tongphano kwri hai tini bo himui maya tini bohuk tongphano kwri hai tini bo koklam bo saimaya tini norok nugui mankha belai hamya bini bwsak rok bini body rok hingke tini kaklai phuro tini bini bwsa yakung yakhamya hine tini bo tlangna gosilia bufab tini yakri klai thangka tini buma mapusika tini bini nanos mapusika o je chela bwsa cheraisa bini boyos tabok prai 10 থেকে 11 বছর kai thangka norok nugui mankha bo himui maya tini kanna musungoi bo tini bini nanosung ri maya tini o khoroksa Tripura sa cherai bwsana tini ri maya tini buma bo boda chanai tei masanda pusinai tini bonda pusinai tini rang rok buri borok le bwsore rang income khlai maniba ama haike no tini kosto khlaino tini tongjago tini government hoite kono sujog subida maya kono bata maya kono phano maya tini o khoroksa Tripura sa bo ama haike ta bini life sara jibon bo thangjak sinai norok nainai di borokni mangpili ham ojang ham hai kokde saman bo nang kok samaya maidi chakha mai chakha ha maidi chakha buli bujiyo na bujiyo nang ta bor thanai nang bor thanai tabo nang bor thanai bazar thanai nong bazar thanai bukai thai dei no bukai thane buka goi masli bazar ro gari kai thang gari o ro thang kai thang gari thang gari kai gera 10 বছর কাজ হিঙ্গালাই ছারং মানো ham bazar ham phai pen kan gadi pen phai pen chokoi phai ji no phai ni kon gara phai hi ka phai ina chok phai aje ji phai ina phai hai đi bả hai bazar ro hai ở cái này nó phai đi phai cá này đâu Nung về khởi cá này
बाजार थानाय न बाजार थानाय 이흰 에? 이흰 봐 이흰 쉐브야 깨서 쉐브 다 버터 할 봐. 쉐브 홀리 시야 깨서 쉐브라도 하이 너 세배 탄지 탕 또 쉐브 탄지 탕 nông mấy nhà bini mani 탕 또 쉐브 탄지 나고 하이 bini mani rồi mồi 이장 날래 이장 이제 다 나이가라 이장 갔다 아 나이가라 너 알아봐 힘이 빼기라 알아 에 마이 사리도 마이 tamam mai karai nago mai karai 버터는 탕 tawo tu ta bere si thang 탕면 봐 칸. 어떨지? khai này nó gari cái ya mai cha này lên này nó bố huy đi bà omo khenni ni tamok lai bố sốt ăn sốt nó busuk koi bosro ongkha đọt bố sờ rong kha nó 10 bosro ongkha inke bo batarok daman mày khơ maya ko inke bini mam babu totong tông bông tông phê bố hắc gari phê cạc lại giặc phê kak laijak inke bupa busana kibe kelang kata haita na na koi bosro ongkha bupa kibe thamani busana đi bố sốt 2 bosro inke bupa keta bo jaga tong mua yêu moino bo jaga bo duare gò phê inke busake tam rok laisa ta mà khai bupa ke cam khai chả phải kam laisa utana inke bokok ro saiman samaya saimaya inke gopin hoite kono batarok mademan maya maya inke kebra faina faika nó cái này gì à inke bo himaya tana là xin này à bố inke bupa buma bai kakle mani porio rang ro tuiri pai bố rồi busana wasam tuini paya phaibo nai paya bupa kete alka buri rok kaja khada itu lah kah inke bokok saime tana bino bo jormo hoitini sime de bo himaya na tam bo mahai jormo hoitini sime inke bin bumke Sumai Tripura celada celah